Pour ma chronique Photoshop, je voudrais transformer une photo couleur en photo vieillie, photo sépia avec du grain, des rayures et un peu de flou autour de ma photo. Donc pour commencer, je vais aller chercher ma photo en couleur que je vais trouver ici. Fichier, ouvrir, la photo s'ouvre. Ensuite, la première étape va être de la mettre en sépia. Donc, on fait image, mode, niveau de gris, supprimer les informations chromatiques, ça me donne une image en noir et blanc. Ensuite, je viens refaire le même processus, image, mode, mais on clique couleur RVB, qui est une image couleur. Elle reste en noir et blanc, c'est juste pour pouvoir se donner l'occasion de mettre du sépia par-dessus. Donc, pour le sépia, on refait image, réglage cette fois, teinte et saturation. On coche la case redéfinir et on vient mettre des valeurs moyennes ici qui sont 41 pour chaque. Moi, je vais diminuer un petit peu la luminosité. C'est un sépia qui me convient, donc je clique OK. Ceci est donc l'étape pour faire une image sépia. Elle pourrait être utilisée seule ou on va voir ensuite pour ajouter du grain. Donc pour vieillir un petit peu plus l'image, on va aller ajouter du grain dans le filtre, bruit, ajout de bruit. On coche la case monochromatique, la case gaussienne. 9% est une bonne valeur. C'est moyen, on met un peu de grain, pas trop, c'est quand même joli à l'œil. Si j'enlève la transformation, on avait ceci au départ et on obtient ceci pour une photo un peu vieillie. Ensuite, dans les vieilles photos, on sait que parfois il y a des rayures. Je voudrais en ajouter quelques-unes. Pour ça, j'ai besoin de me créer un nouveau calque. Donc, calque, nouveau, calque. OK. On voit apparaître ici à la droite. On veut juste le voir, donc on va aller décocher la photo originale. Je veux le remplir de blanc. Mon nuancier de couleur ici à gauche m'indique au-dessus que le blanc est sélectionné. Je vais chercher le pot de peinture, je clique, mon calque devient blanc et ensuite je veux lui ajouter des rayures. Donc filtre, texture, grain. Les grains ici me conviennent bien, je les avais déjà sélectionnés. Donc le type c'est des rayures verticales, le contraste à 58 et l'intensité à 67. Je clique OK. Pour que les deux soient visibles, vous voyez, si je clique ici, il n'y a rien qui se passe. Donc, pour que les deux soient visibles, il faut que je fusionne les deux calques. Donc, dans cette section-ci, par défaut, il est anormal. On vient sélectionner produit de fusion. Maintenant, une fois que je vais cocher mon image, on voit que les deux calques se superposent. Donc, ça aussi, vous pouvez combiner le sépia avec le grain et les rayures ou le sépia avec les rayures. Toutes ces techniques-là sont indépendantes et peuvent être cumulées ou utilisées de façon indépendante. Donc la dernière étape pour rendre la photo encore un peu plus vieille, je voudrais ajouter du flou, un petit peu de flou autour de mon image. J'ai besoin d'un nouveau calque pour ça, donc on fait de nouveau calque, nouveau, calque, OK. On voit que le calque numéro 2 apparaît. Je veux encore une fois travailler uniquement sur celui-là, donc je désélectionne les deux autres. Le blanc est toujours sélectionné. Je veux un calque blanc, je le remplis de blanc en allant chercher mon pot de peinture. Et je viens sélectionner mon outil ellipse ici parce que le flou que je veux installer sur ma photo, je ne le veux pas carré, je le veux un petit peu ovale. Donc par défaut, vous allez trouver l'outil carré qui est déjà présenté. Pour obtenir l'outil ellipse, il suffit de cliquer à droite, d'aller chercher l'ellipse et tout est sélectionné. Donc, vous venez cliquer sur votre calque et tracer une belle ellipse symétrique. Pour créer le flou, la commande, ce sera CTRL Alt D. Donc vous appuyez d'abord sur CTRL, vous maintenez la touche enfoncée, ensuite le Alt enfoncé et le D pour terminer. Le contour progressif apparaît. Pour une image de grosse définition, 250 pixels est une bonne valeur.
pour une image de moins bonne qualité, on ira à 150 ou 200 pixels. Donc je clique sur OK. On voit pas grand chose qui se passe, mais on va cliquer sur Delete pour nettoyer le centre de l'ellipse du flou. Pour voir ce que cela donne, ça me donne ceci. Je veux retirer le pointillé de mon ellipse. Il suffit de faire sélection, désélectionner et mon image devient bien nette. J'aime mon image comme ça, sauf les coins qui semblent un petit peu trop blancs à mon goût. Donc je vais venir atténuer le flou autour de mon image en faisant calque, propriété du calque, calque, style de calque, option de fusion et je viens diminuer mon opacité, l'opacité de mon flou. Ça fait moins de coins blancs, c'est plus joli à la vue. Et je clique sur OK. Voilà mon image terminée. On passe de la photo couleur à la photo vieillie. Il suffit pour terminer d'enregistrer le document, non pas sous sa forme PSD qui est la forme de Photoshop, mais sous forme de JPEG, lui attribuer un nom et ensuite enregistrer et votre travail est terminé. Donc voilà, j'espère vous avoir été utile et si des questions surviennent, bien n'hésitez pas à les poser sur le blog, ça me fera plaisir d'y répondre.